Uthenga wanga lero ukupita kuboma kuti inu akuboma muyambe kulemekezana nokha, chifukwa minister, speaker, commander, leader of opposition, president, former president, former vice president, vice president, ma ministers, ma deputy ministers, mumapatsa chitetezo kuti aziyenda nacho, chimene mmakhala mukuwauza anthu kuti akuyenera kulemekeza anthu amenewa posapanga attack in anyhow. Inu mukayamba kuthirana utsi pa public, kuthira former president amene ali ndi chitetezo chonse pa public, it means mkuwauza anthu zika kuti they can do the same even kwa minister ngakhale pali wa police. You can do the same ngakhale kwa speaker, kaya ndi kwa former president, kaya ndi kwa former vice president. Zimene sizikupereka picture yabwino. Dziko lino kudatuluka nthawi ina a Dr. Enoch Kamzinge Chihana amene anayankhula pa msonkhano kunena kuti tavimana fetreza vili kwa mawu vikulima soya. Mawu amenewa anapanga debate yochuluka ku dziko lino la Malawi. Pano anthu akhala chete pamene Deputy Minister of Homeland Security wabwera ndi kumakanyoza former president kunena kuti wosamva kuti ine ndawathiradi utsi. Mawu amene ali oti osakoma ochokera kwa Deputy Minister of Homeland Security, and mawuwa akanenedwa pali ana a school, zimene zikuonesa kuti kusalemekezana kulipo kwa ma government to government, because leader of opposition mumampasa wa polisi kuti aziyenda naye, minister mumampasa wa polisi kuti aziyenda naye, former president mumampasa wa polisi kuti aziyenda naye. Kenako mukubwera mukuwauza ana ang'ono amene tikuwapasa chikhalidwe choti aziziwa kulemekeza akulu, ndikumakawauza kuti ndawathiradi utsi ngosamva. Zimene zikuonesa kuti boma silikufuna kulemekeza boma lizake, boma likuthira tear gas boma linzake. It's high time timayenera kuti tizilemekeza maofesi a former president ndi vice president, chifukwa anthuwa adzatigwirira ntchito, adzakhala ali pamene paja akudya ma resources aboma mpaka kulowa m'manda. So ngati akukhala ndi title yokhala ndi wa security yomatenga ma salaries kuchokera ku boma ku public coffers, akuyenera kulandira ulemu wawo. Kotero kuti sitinganene kuti ngati Dr. Lazarus Chakwera sitinganene kuti sitingamulemekeze, kaya Dr. Joyce Banda sitingamulemekeze, kaya Dr. Bakili Muluzi sitingamulemekeze, kapena ma former president vice president sitingawalemekeze. No, we are supposed to respect them. Pali anzathu mukapita ku parliament mumakapeza kumene kujako kuti kuli nkhope zonse za ma speaker amene adakhalapo Malawi muno, nkhope zawo zilipo. Mukapita ku judiciary mukapeza nkhope zonse za ma chief justice amene adakhalapo mdziko muno ziliko. Mukapita ku polisi mukapeza nkhope zonse za ma IG amene adakhalapo mdziko muno zilipo. Mukapita ku army mukapeza nkhope zonse za makomanda amene adakhalapo mdziko muno zilipo. Mukapita kwa office ya leader of opposition mukapeza nkhope zonse za amene adakhalapo leader of opposition zilipo. Koma kuti mupite ku OPC simukapeza nkhope zonse za ma former president amene adakhalapo mdziko muno zilipo, kapena nkhope zonse za ma former vice president amene adakhalapo mdziko muno zilipo. Kumene kuzikuonesa kunena kuti timakhala ndi ndale zija zoti mwina president akangowina timakatenga chiportrait cha president wakale ndi kuchichotsa pamene paja pena kuyamba kumachiswa ngati kuti osafunikira. Ndimafuna ndinene kuti it's high time we need to respect each other. Komanso
Deputy Minister of Homeland Security amayenera kuti akhale oyamba opereka kuti anthu azilemekezana boma ndi boma, kuti pamene mwatenga wa polisi mukamusiya malo ena simungatenge tear gas ndi kumakathira pamene pali wa boma nzanu, ndi kuti onsewo mukuwalanga chifukwa cha udani umene inuyo muli nawo. Yambani kulemekezana ndi inuyo komanso kuchepesa kupyepya atsogoleri akale a dziko lino. Ine ndine Frederick Bire Malata. Akuti ine sinkumvayo nchifukwa chani dzulo ndatsira utsi ndikuvomeradi fumu yanga ndatsiradi chifukwa anthu achi ngosamva.